Nyoe ka trok watée deuk. Ha? Ha, nyoe ka trok watée, ka trok masa lé geutanyoe ka hi ureuëng nyang meukarat deungon bahan makanan pokok untuk taibadah. Ha, bak gob ngon ka deuk itu. Na nanggroe nyang ka deuk, sabab han jeuet teubiet-teubiet. Na ureuëng nyang hana ipeureumeun sapeue lé, ka keu hom ju, ka ipujuk, ka ipeusahom-peusahom ju. Alah ka maté, ka keu peue taduek teuma i rumoh hana teupeue pajoh. Ha, ka irumpok lé peunyakét, ka keu irumpok. Ha, sabab hana teupat lé. Nyang jeulaih geutanyoe uroe nyoe geubri cobaan lé Allah Taala, geugunci keuseunangan, peurasaan bahagia nyoe hana lé. Ha? Ha, jadi tadeungoe ka itôb sagoe nyoe, ka itôb sagoe jih, jeuet jak keunoe, jeuet jak keudeh. Hai nyan teuseumpit langkah kan seumpit raseuki kan? Berarti meunyoe ka seumpit raseuki tinggai preh deuk. Ha, nyoe uroe nyoe tanyoe ka na beurita, meunyoe teukeudi han jeuet nyan jak, bèk na jak, hék mantong bak woe lôn kupeugah kadang na nyang hana teupeue. Ha, bèk tayang meudawa han lheueh geutanyoe. Ha. Jak Banda Aceh ipeugah meunyoe hana surat antigen, artinya hana swab, ataupun hana surat sertifikat ka lheueh divaksin. Ha, nyan han jeuet lewat. Ha, teuma ilôn keuneuk jak keudeh u Banda, keuneuk ngieng aneuk miet, ataupun keuneuk jak rumoh sakét. Neupajoh uroe poh atô ilèe. Kadang keuneuk bri ubat lé Allah Taala puléh ngon ata nyan. Nyoe uroe nyoe hana tajak Banda Aceh, kadang lusa hana tajak lé u Pantrah. Jadi kadang ukeue taneuk jak u Pantrah ataupun taneuk jak u Palembang, batah nyang teutuon alat. Taneuk kirém barang kapeue, tarôk tajok lam tima. Ha? Jok tima tiek taloe keudeh, hu aju. Man ék mungken meunan, hai bak gob ladôm ka na nyang ka lagèe nyan. Nyan neukheun, hana kuyak patéh, man bak thon peugah. Bak lôn. Nak peugah meunan, droe kuabia barang kapeue peugah hana kuyak patéh. Bèk bak lôn na keu ata nyan. Nyang taneuk peugah, tanyoe uroe nyoe ka geupeuseumpit langkah lé Allah. Rahmat bebas beurokon. Nyoe ka leubeh bak darurat militer kan? Lagèe leubeh bak konflik. Han jeuet tajak taho. Nyang ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, teuma tanyoe hana peureumeun. Ha, "Innallaha la yughayyiru ma biqaum." Ha, ma biqaumin. Allah Taala hana geujak ubah nyang ka geujok bak geutanyoe. Tanyoe kôb treb ka geupeuseunang lé Allah. Geupeubeubaih nanggroe, hana lé huru-hara, hana lé prang, hana lé pulan, hana lé pulet. Tapi ureuëng nyang tinggai dalam dunia kon diibadat, bahkan diberbangga-bangga dengan buet nyang jahat, buet nyang brok nyang hana geugalak lé Allah. Nyan berarti geupeugah lé Allah Taala ka lakée keudroe. Nyoe uroe nyoe ka na ureuëng lom nyang jak meudoa, kan hanjeuet memang geuyue meudoa. Dan Allah Taala geutimplak. Ha, peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa idza massahum durru da'ana li jambihi au qa'idan au qa'iman falamma kasyafna anhu durruh massa marra ka'an lam yad'una ala durri massa." I manusia nyan na gura geupeugah lé Allah. Watée kubi balai meudoa bak lôn ala jambihi, teungoh-teungoh iduek, teungoh-teungoh idong, lang-lang teungeut. Icrueb imeudoa. Nyan pajan meudoa sira crueb, até musoh neubudé baroesa. Keurudam keurutung ka payah crueb. Ya Allah, tangku neupeubiyôh keudeh, ya Allah, keunoe bak umpeunyueng teuh. Ha, ipe neubudé ban saboh nyan. Dudoe watée geumpa, ka duek ateueh tanoh. Ya Allah, han lé, ya Allah, pulan, ya Allah, pulen. Nyan geupeugah lé Allah. Da'ana li jambihi. Icrueb ateueh tanoh imeudoa bak lôn. Falamma kasyafna anhu durrah. Watée ka kupinah bala, ka kucabot, kuteurimong doa, maru geupeugah lé Allah. Ngon rueng ideungoe haba lôn. Arti maru nyan, mereka berlalu begitu saja, seolah-olah tidak pernah berdoa padaku di saat aku berikan cobaan kepada mereka. Nyoe keuh nyoe geutanyoe. Watée hana geubi bala lé Allah Taala, hana baca-baca Qul Ja. Watée hana geubi bala lé Allah Taala, hana baca-baca Laqad Jaakum. Nyak, hai. Hai nyang rayeuk. Hai, jok. Ha, gée aneuk miet bikah ubé raya ka jilbab. Ha, yak cok laén di lah. Hai, yak cok laén di bak kantin leh. Ha, teupeu ya, yak cok di bak kantin leh, jak bi-abi leh. Nai meukat nan leh. Teuhah pintoe peugah, dai lôn teuéh keuneuk bicok labia. Jadi, óh watée lé geutanyoe ka geujok bala lagée nyoe lé Allah Taala, ka meudoa lom. Neupeugah lé Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Lôn hana kupinah ata kubi keu kah, hai manusia. Ka geupeuseunang tanyoe lé Allah Taala, geupeubahagia tanyoe lé Allah, hai jeuet tajak ban saboh nyan tamita raseuki rata sagoe. Ha, ka mudah lah beurota-beurota sigohlom-sigohlom nyoe. Ék geupinah pulang lé Allah, ék geucabot tiba-tiba dalam seungsara, nanggroe teungoh aman, ék geupeubala lé Allah. Han beurang-beurang kahô. Hatta yughayyiru, keucuali kah hai manusia ka ubah nikmat Lôn ka peubuet keupada nyang kulaknat Lôn. Baroe jih até nanggroe-nanggroe prang, alasan ureuëng han jeuet geujak beuet kareuna yo geuh kôb na kontak seunjata. Nyoe hana lé musoh udeb peugah na geujak beuet. Han paih tajak beuet nyan hana ilét lé aneuk udeb. Ka laén lom haba. Jadi mandum serba salah. Nyoe geutanyoe meunan cit. Kareuna ka susah ladôm ureuëng lawét nyoe hana geuteuho jak lé. Nak meudeh ka geujak u meuseujid. Nyoe han geutem jak u likot moh ka teun-teun meuruwa keudroe geuh. Nak meudeh teuka susah hana meuho jak, kan geujak u meuseujid geujak beuet Quran, Quran ataupun han jeuet geubeuet Quran geuéh-éh keudroe geuh nyang itikaf. Han. Hai pakon hana jak-jak u meuseujid, pane susah kuta lé nyaman ho na jak, ka kuat teun meuruwa likot moh. Jadi teuga teun meuruwa nyan lé gadôh susah. Nyan ban ka keujadian manusia nyang udeb bak akhé, iya, teuka keuneuk kiamat deuk-deuk troe deh. Teuka keuneuk kiamat geupeugah deuk-deuk troe. Jadi ngaseb alasan Allah Taala watée geukirém dajeue singoh. Watée geukirém dajeue singoh kaseb jahat ureuëng. Dah hana le seulamat ureuëng. Ureuëng Islam nyang that-that lam donya nyoe, nyang seulamat geupeugah lam kitab 12 ribée droe. Nyang ka jeuet geuh meuninggai lawét nyan. Bék tangieng, bék tapeugah, "Droe ku nampai butrok dajeue keuneuk kibahi kudong di cot batée geulumpu, ku ék teuh cot jih." Ha. Oh, nyan kuplueng jih beujoh. Ha, han lé keu geutanyoe. Dubnoe ramé ureuëng lam donya lagée takalon lé geutanyoe uroe nyoe, rata sagoe ureuëng Islam, KTP Islam ban saboh nyan, tapi geupeugah lé ulama, neupeugah lé ulama geudeungoe atau geupeugah lé Rasulullah dalam hadis-hadis, dari ban saboh donya ureuëng nyang na dalam donya nyoe, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe nyang Islam, nyang seulamat iman, nyang hana teupeungaruh ngon dajeue, 12 ribée droe. Kan hana saboh keucamatan Jeunieb kan? Jeunieb, ureuëng Jeunieb padum droe? 18 ribée droe nyang wajéb meumiléh. Hana saboh keucamatan Jeunieb ureuëng meuiman. Nyang laén teutap dajeue tu. Mana hawa teuku di umu panyang lah. Hana hawa, tapi tameudoa meunyoe geupeumaté lé Allah Taala beuampôn alamin. Wallahu a'lam.